Chinram Au Aw rak thlir a ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. August ni 23, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu biakinn bom kan thlak hrim lo, CDF Mara an um ruangah a si, tiin MDF in an sim. Hrilawknak ih teltu pawl cu hremnak kan pe ding, tiah CDF Hakha in an sim. Kali peng ah doawknak a sosang. Mindat khuapi lak doawknak rak fehpi lai ih Kawl ralhrang in ralthuam hriamhrei ṭhenkhat leilung sungih an thuhmi an hmu ngah sal. China in in hrem ih in nor tuk ruangah a si, tiin Wa ralkap in an sim. Malaysia in an kaihmi Myanmar pawl telin ramdangmi 120 an kuat tlung timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Biakinn bom kan thlak hrim lo, CDF Mara an um ruangah a si, tiin MDF in an sim. Chin ramkulh thlanglam Mara hmunram ah hrambun in ṭhalpau dothlengnak ah ralhrang do rerotu CB sungtel MDF le an ṭuanpi pawl in drone hmangin Thantlang peng Ngaphaipi B khua ih um Baptist biakinn ah bom an thlak, tiah Mara Baptist Association in August ni 20 ah thu an suah. Hi thu thawn pehpar aw in MDF lam in tumhrimnak nei in kan domi a si lo ih, CDF Mara pawl in ṭanhmun khuarnak ih an hman ruangah bom thlak kan si, tiah MTC MDF thuphuangtu in Zalen Media a sim. MDF cun biaknak lam inn pawl kan siatsuah dah keel lo. Tuiṭum bom kan thlaknak hmun hi a hlan ahcun biakinn a si ko nain tu ahcun CDF Mara ih camp pakhat a si. Cutawk ihsin ralthuampi le drone hmangin in kap ringring. Curuangah thungrul men kan si, tiah MDF thuphuangtu cun a sim. Mara Baptist Association cun atu vekin zumtu pawl rori in biakinn an siatsuahmi parah kan riah a sia ngaingai a si. Thlacamnak thawn in rak bawm cio hram uh. Zovek pawlkom khal in biaknak inn pawl hi cu hrial tum cio hram uh, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Hrilawknak ih teltu pawl cu hremnak kan pe ding, tiah CDF Hakha in an sim. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil in December ni 28 ihsin Chin ramkulh Hakha le Tidim peng pawl ah hrilawknak kan tuah hmaisa ding, tiin thu an than. Chin ramkulh sung peng tam sawn cu Chin ralkap pawl in an control thluh ih Tidim le Hakha lawng ralhrang in an control. Hrilawknak thawn pehpar aw in CDF Hakha cun hrilawknak tuah thei lo dingin theitawk in kan kham ding. Cun hrilawknak thawn pehpar aw in a hlan khalah hremnak kan pe rero zo. Ciankhaizii zung khal mipi neihmi ah kan long zo. Hrilawknak thawn pehpar aw in mipi sawmtu pawl khal hremmi kan nei zo. Tuiṭum hrilawknak khalah a rak teltu pawl cu hremnak kan pe ding, tiah CDF Hakha ṭuanvo neitu in Zalen Media a sim. Chin ralkap pawl in an controlmi pengpi pawl cu ralkap kawngsil in emergency an phuang zo. Tuiṭum ralhrang ih tuah dingmi hrilawknak ah Khumi National Party, New Chinland Congress Party le Zomi National Party pawl in Chin ramkulh sung ihsin hrilawknak an tel ve ding. Kali peng ah doawknak a sosang. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng, Kali le Khampat khuapi karlak ah dothlengnak hriamkai pawl in an controlmi Khampat khuapi panin hmunram nortu ralhrang pawl cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kham ih doawknak a sosang, tiah hmunram um pawl in an sim. Kali khuapi le Kaliwa lam ihsin Khampat khuapi lamah ralhrang pawl in hmunram an rak nor ruangah doawknak a sosang. August ni 20 doawknak khalah ralhrang in vanzam in bom an thlak. Kaliwa ihsin motor 12 thawn rak kaitu ralhrang pawl hi minung 400 hrawng an si ih an lakah ralkap mithar pawl khal an tel. Doawknak suahnak hmun hi Kali peng le Tamu pengkulh Khampat khuapi karlak ah a si ih August ni 22 tiang doawknak a sosang, tiah thuthang hram cun a sim. A liamcia August ni 5 khalah khan Tamu peng Yannging Awng khuahrambun Khalaya 228 Battalion ih ralhrang le Biusawṭhi cawrawi minung 80 rual lai in Namunta khua ah hmunram an rak nor ih tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco ruangah ralhrang mithi ruak paruk le meithal zun kua an long ngah. Ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha minung panga in ram le miphun hrangah an nunnak an hlan ve ih ralhrang pawl cu August ni 8 ni ah dung an sip sal, tiah PDF number 1 ralhmun ram in August ni 11 ah mipi an theihter. Khampat khuapi cu a liamcia 2023 kum November ni 7 ah khan Kachin ralkap KIA kaihhruainak in tualsung hriamkai ṭangrual pawl in Ralhrang kut sungin an laksak ngah thei ih August ni 22 tiang pehzom in an control thei ringring lai. Mindat khuapi lak doawknak rak fehpi lai ih Kawl ralhrang in ralthuam hriamhrei ṭhenkhat leilung sungih an thuhmi an hmu ngah sal. Chin ramkulh thlanglam Mindat khuapi lak doawknak rak fehpi lai ih ral sung ih tlansuak Kawl ralhrang pawl in ralthuam hriamhrei ṭhenkhat leilung sungih an thuhmi pawl cu mipi in an hmu ngah sal ih CDF Mindat hnenah an ap, tiah CDF Mindat in thu an suah. CDF Mindat cun Mindat khuapi lak doawknak kan rak fehpi lai ah Kawl ralhrang tam tuk hramlak ah ral sungin an tlan. An tlannak lamzin tluan hramlak sungah an ralthuam pawl an thup. Khuasungmi pawl in ralthuam hriamhrei ṭhenkhat leilung sungih an thuhmi an hmu ngah sal ih kan hnenah in ap. MA15 machine gun zun khat, RPG pukpi zun khat, MA4 meithal zun khat, MA3 meithal zun khat le a thilri pawl an si. Tuvekin ralthuam sar in in rak aptu pawl cu laksawng kan rak pe, tiah an tarlang. Mindat khuapi cu Chin unau za CB le an ṭuanpi pawl in 2024 December thla ah ralhrang kut sungin an laksak ngah thei ih ralhrang nunglai tampi le ralthuam hriamhrei ṭhahnem zet an lawng ngah. China in in hrem ih in nor tuk ruangah a si, tiin Wa ralkap in an sim. Shan ramkulh sak lam ih 1027 operation sung Alliance pawl hnen ih ralthuam le sumpai kan bawm ruangah China in Wa ralkap in hrem ih China tangka billion tam tuk kan sung. Cuih tlunah China in nasa tukin in nor, tiah Wa ralkap hotu sang U Kyaw Ko An in sim. August ni 20 ah khan TNLA, MNDAA le SSPP pawl thawn an tong aw ih atu vek ih a rak simmi a si. Kan zaten tlangparmi kan si thluh ruangah tlangpar hriamkai pawl cu theitawk in kan rak bawm ih in dilmi pawl khal theitawk in kan rak pe. Asinain 1027 operation sungah China in Myanmar ram sak lamah buainak suahter lo ding, NUG cozah thawn tonawknak nei lo ding, ramdangmi pawl Myanmar ram sungah nan hruai lut lo ding timi policy nan pahbal in ti. Tuah China in Myanmar ram sak lam a hleice in Shan ramkulh sak lamah ziangvek operation hman fehpi kan duh lo. Hi buainak pawl cu Wa ramkulh ih um pawlkom tinkim in ralthuam siseh, sumpai siseh, veivahnak lamzin siseh, nan rak bawm ruangah buainak suak a si ih Wa ramkulh in ṭuanvo nan la thluh ding, tiin China lam in in rak sim. China in Wa ramkulh in hremnak an ṭhanbet a si hmanah kan khuaruah a har cuang lo ding nain Wa ramkulh ih ummi pawlkom tinkim in nornak nasa tukin kan tong. A hlan ahcun China in Wa ramkulh in biaknak le in nor reronak hi pawlkom dang sim loin kanmah tein kan rak tuar. Asinain tu ahcun China lam ih ralrin peknak hi kaa lawngin a si nawn lo ih a tak rori in an tuah thlang ruangah kannih khal in China ih duhdan kan thlun ve thlang a ṭul. Hi thil ruangah China in Wa mipi pawl an kai, an neihsia pawl an long ih ramri gate pawl an khar. A hlan ih kan ton dah kel lomi hremnak phunphun in pe. Cucingin Wa ramkulh in ralhrang dotu pawl hnenah ralthuam kan peknak pawl kan bansan cuang lo a si ahcun China hin Wa ramkulh in hrem sinsin ding. China in tu in hremnak hman Wa ramkulh in kan tuar thei nawn lo ih kum 40 lenglo sung kan rak feh zonak ah hremnak nasa bik thi le dam karlak a si. China lam in Wa ramkulh in hremnak an run ṭhanbet a si ahcun ruahbet ding dang zianghman a um nawn lo. China in tuah Wa ramkulh in buainak pawl ah nan bawm in ti ih Wa ramkulh acozah, company neitu le mipi menmen telin China ram sung ih um kan neihsia pawl in kharsak. Curuangah China tangka billion tam tuk kan sung. Paucun phung ih rak thawhmi bulpak buainak hman tuini tiang fel thei hrih lo ih kan buainak hrampi khal a si. Anih hi Wa ramkulh ih kan nunnak hrampi khal a si. Curuangah tuiṭum ih kan tonmi Wa ramkulh ih harsatnak pawl rak lo ruah kan si. Hivek dinhmun kan si ruangah ralthuam le sumpai pawl hi kan lo bawm thei nawn lo ding, tiah Wa ralkap hotu sang cun a sim. Malaysia in an kaihmi Myanmar pawl telin ramdangmi 120 an kuat tlung. Malaysia ram Pahang ramkulh thawnginn ah an khummi Myanmar pawl telin ramdangmi 120 cu an khua le ram ah an kuat tlung, tiah Malaysia Lawaka zung in August ni 22 ah thu an suah. August ni 19 le ni 21 ah khan Kuala Lumpur khuapi International Airport ihsin Dhaka, Lahu, Phnom Penh, Ho Chi Minh, Tiruchia Pali le Rangoon khuapi pawl ah an rak kuat. Himi ramdangmi pawl cu Malaysia ram ah dan lo ih um an si ih Malaysia operasi in an kaih hnu thawngtlak caan cem zo pawl an si. Kan dung August ni 18 khalah dan lo ih um ramdangmi 123 cu Johor ramkulh Lawaka zung in an rak dawi tlung dah zo. Malaysia ram ah dan lo ih um ramdangmi pawl hi Malaysia operasi in an kai pe rero ih Myanmar pawl telin ramdangmi tampi kaih an tong zo. August ni 19 khalah khan Selangor ramkulh Kalang Meru cet zungah Myanmar rammi 35 telin ramdangmi 43 an kai. Malaysia cozah cun dan lo ih um ramdangmi pawl cu kai ngah an si le thawngthlak nawn loin kuat tlung cih hngal an si ding an ti nain tui an kai ngahmi pawl cu thawng an thlak lai thotho, tiah Malaysia ih thleng Myanmar mi pawl in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.